The northeastern region of Thailand, known as the Isan region, is the highland where most people make a living from agriculture. However, the characteristic of the soil in this area is composed of laterite and sandy loam, which is poor in retaining water and humidity. Additionally, some areas are found to be saline soil, causing difficulty in cultivation. Furthermore, forest encroachment led to the destruction of the water sources and ecosystem, exacerbating the cycle of drought. His Majesty the King prepared a systematic approach to solve these problems. An area of Ban Na Nok Khao village at Hua Yang district in Dสกลนคร province was royally chosen, as its area represents the problematic characteristics of the environment in the northeastern region. An excerpt from His Majesty the King's analysis of the problems occurring at Ban Na Nok Khao village reads, "This area was once a sparse forest. People have cut down the trees for firewood and for agricultural land. Since the forest above this area was vastly destroyed, there was no water during the dry season, while in the rainy season, the torrent of the rainfalls washed away and lessened the topsoil, and the underground salt formed into clusters on the soil surface." On November the 25th, 1982, His Majesty the King gave the Roy initiative to establish the Puparn Roy Development Study Center at the very area in สกลนคร province to serve as a model for development in the northeastern region in the development of forestry and the people's quality of life. The implementations include the studies, experiments, and researches to search for the development methods that are suitable to the local geography and ways of life of the local people, with the aim of producing successful achievements and knowledge that can be used as the models for development for the people in the northeastern region so that they can apply to improve their own lands. Moreover, His Majesty granted the Roy initiative to construct Taat Hai Yai Reservoir as the region's primary water resource for various activities. Puparn Roy Development Study Center is located on an area of 2,128 hectares, divided into an area of 368 hectares for agricultural development and an area of 1,760 hectares for forestry development, situated in the Pu Lom Khao, Pu Pek, Dong Chum Puparn, Dong Kacher National Reserve Forest areas. For over 3 decades, the Puparn Roy Development Study Center has conducted various studies, researches, and experiments to solve the problems and develop the models of balanced and sustainable development with the cooperation from the governmental agencies concerned, who joined the work in an integrated manner with unity. พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้ก็คือว่าเป็นจุดที่สร้างน้ำเพิ่มป่าพัฒนาชีวิตที่พอเพียงหัวข้อแรกเนี่ยสร้างน้ำนะครับเราได้พัฒนาดำเนินการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะพื้นที่ป่าภูพานนะฮะการพัฒนาเรื่องของฝ่ายต้นน้ำลำธารสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านฝ่ายตรงจุดที่ว่าก็ปัจจุบันก็จะเรียกว่าฝ่ายพ่อนะครับ Taat Hai Yai Reservoir is the heart of the reforestation here. For the water delivery system, the water streams are created with several branches throughout the forest area. In conjunction with this, plentiful check dams scattering along the streams will disperse the moisture to the trees, revitalizing the abundance of the forest and restoring the ecosystem. Moreover, the cooperation among the local communities is pulled together. Forest protection villager volunteers and forest fire protection volunteers have been established together with the promotion of reforestation according to the Roy initiatives to raise the awareness of the people to live harmoniously with the forest. พระองค์ท่านได้มาให้เราดูแลรักษาป่าแห่งนี้ก็ทำให้สภาพป่ามีสภาพที่ดีขึ้นบางจุดเราไม่จำเป็นต้องปลูกเลยแบบที่ท่านบอกปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกโดยการเราทำแนวกันไฟเพียงแต่ไม่ให้ไฟป่าเข้าไปเผาผลาญในพื้นที่ป่าหาแนวทางป้องกันรักษาป่าเพื่อจะให้ผืนป่าแห่งนี้ยั่งยืน At the same time, the Puparn Roy Development Study Center has provided water sources for other operations and support for the farmlands in the villages around the center.
ในพื้นที่ที่ศูนย์ดูแลรับผิดชอบนั้นจะมีพื้นที่อยู่2ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของพื้นที่ชลประทานซึ่งตัวนี้จะไม่มีปัญหามากนักแต่ว่าในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งจะไม่อยู่ในเขตชลประทานทางศูนย์ก็เริ่มพัฒนาเอาระบบน้ำสมัยใหม่เข้าไปใช้ซึ่งจะทำให้ราษฎรนั้นมีแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการเพาะปลูกซึ่งจะหมุนเวียนสร้างรายได้ทั้งปี With adequate water sources and suitable knowledge on maximizing the use of water, Mrs. Klai Lutnawan, a farmer at Ban Na Nok Khao village, is able to manage her farm in a sustainable manner. ในแปลงมีพริกมีมะเขือมีผักกาดแล้วตัวนี้มีผักชีลาวแล้วก็รอบแปลงนี่จะเสริมใบเมงลักค่ะขอบคุณมากๆเลยเขาบอกว่าสุดยอดมีน้ำก็เหมือนมีทรัพย์มีดินก็เหมือนมีทรัพย์ถ้าเราขยัน Restoration of degraded land is one of many important projects that the Puparn Roy Development Study Center has continuously studied, especially in solving the problem of saline soil. This effort leads to the outstanding achievements in dealing with the problems of saline soil to become productive for growing rice. หลักง่ายๆค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากก็คือการใช้อินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงดินไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดแล้วก็ไถกลบพอมันไปคลุกเคล้าอยู่ในดินเนี่ยมันจะทำให้เนื้อดินโปร่งร่วนซุยโครงสร้างดินมันจะโปร่งขึ้นตัวเกลือมันมีโอกาสที่โดนชะล้าง Regarding the problems of lateritic soil, as it has a shallow profile with low capability in retaining the water while containing high quantity of gravels mixed in the soil particles, it is found to be unproductive for cultivation. To solve the problems, the Puparn Roy Development Study Center has conducted the studies and experiments and figured out the methods to develop the lateritic soil to make it arable for growing fruit trees using organic fertilizers together with planting the trees to retain the humidity in the soil. Aside from soil rehabilitation, the selection of plant varieties suitable to the local area is another important aspect, especially rice, which is the main agricultural produce of the northeastern region. It is found that Jasmine rice 105 or Khao Dok Mali 105 and Sakon Nakhon rice varieties grow well in this area and bear high yields. The cultivation of Jasmine rice 105 or Khao Dok Mali 105 generates approximately 520 kilograms per 0.16 hectare, while the growing of Sakon Nakhon rice gives average yield of 450 to 620 kilograms per 0.16 hectare. Continuously, the Puparn Roy Development Study Center has studied and developed the technology for rice production and disseminated them to the farmers. The center actively encourages the processing techniques to increase the market value on the products. Importantly, the center puts an effort in building a strong foundation for rice production through the establishment of the Comprehensive Rice Production Cooperative. กลุ่มเกษตรกรก็มีความเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไว้สำหรับใช้เองด้วยแล้วก็ไว้สำหรับที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่ยังขาดเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ในการปลูกเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อๆไป For the field and horticultural crops, the center has promoted the farmers to grow high quality of plant cultivars that are suitable for the local area and climate with high productivity and quality. The cultivation of lychee Norpo 1 is one of the successful achievements that the center encourages the farmers to grow. A fully grown lychee orchard can yield up to 250 kilograms per 0.16 hectare. For the cultivation of RRIM 600 para rubber trees, which is able to grow well under the environmental conditions of the northeastern region, it can produce an average yield of 263 kilograms per 0.16 hectare per year. Mushroom is another agricultural produce the Puparn Roy Development Study Center promotes to cultivate for its profitable returns. อันนี้ก็คือเป็นตัวนางฟ้าเหมาะกับอากาศของที่นี่อะค่ะปลูกง่ายแล้วก็ขายง่ายอันนี้ก็เป็นขอนขาวนะคะเป็นเห็ดอีกตัวหนึ่งที่ทางศูนย์ได้ให้การขยายผลออกไปอะค่ะเหมาะกับการบริโภคของทางอีสานนะคะก็เลยจะเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมก็เลยเอามาส่งเสริมด้วย This is the process of producing vermicelli from mung beans,
which is one of the processing techniques to increase the market values of agricultural produce, while being able to keep for a longer period of time. This also helps solve the excessive supply of agricultural produce. In one processing production of 240 kilograms of mung beans, it can produce about 43 kilograms of vermicelli. The Puparn Roy Development Study Center also encourages the people to process these herbs into a variety of healthcare products, which originates extra income for them. The cultivation of Sakol Nakhon and Nang Tui Sakol Nakhon silkworms exemplifies the creation of occupations to generate extra income by applying local wisdom. At the Puparn Roy Development Study Center, the sericulture work puts an emphasis on inheriting and disseminating the local wisdom on cultivating mulberry and rearing silkworms, including dyeing the colors using natural color of the silk for weaving to create exquisite works of handicrafts. แต่ละปีกิจกรรมหม่อนไหมก็จะมีการฝึกอบรมพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจอยู่ปีละไม่น้อยกว่า100รายเรื่องของการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาในการทอผ้าและก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งพันไหมพันไทยพื้นบ้านของเรานะครับให้คงอยู่ Indigo dyed textile is another product made from local wisdom of the people in Sakol Nakhon province. In relation to this, the Puparn Roy Development Study Center has boosted the people to form into groups of cottage industrial clusters with the promotion of the center on the comprehensive production of indigo dyed textile. The study and development of livestock work is another significant operation of the center, which adopts the Roy initiatives as the guidelines in conducting the studies and researches in search for the methods of raising the animals, as well as the selection of the suitable animal species for the region. ท่านพระราชทานแนวพระดำริในการทำงานเรื่องปศุสัตว์ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานไว้อยู่5ข้อด้วยกันนะครับคือเรื่องแรกเนี่ยพันธุ์สัตว์ที่จะนำมาเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นพันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงง่าย2คือเทคโนโลยีในการเลี้ยงเนี่ยต้องง่ายๆอันที่3อาหารสัตว์ใช้ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องหาได้ในท้องถิ่นนะครับอันที่4เนี่ยสัตว์จะต้องมีความทนต่อสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพโรคระบาดในพื้นที่แล้วก็ข้อ5เป็นข้อที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเกษตรกรนำพันธุ์สัตว์ที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยไปเลี้ยงเนี่ยจะต้องเอาไปขายแล้วต้องไม่ขาดทุนเลี้ยงแล้วต้องมีกำไร The Puparn black chickens, Puparn black swine, and Puparn black beef cattle, known as the three miracle blacks of Puparn, are the successful achievements from the researchers at the Puparn Roy Development Study Center. The animals are highly developed, their breeding, that amaze the farmers for their resistance to the diseases, adaptability to the local conditions, being easy to raise, fast-growing, and being able to yield 2 to 3 times income more than other local animal breeds. Since there are not so many natural water resources in the northeastern part of Thailand, the study and development of fishery work emphasizes that the development techniques for raising aquatic animals should have good quality and high yield within the bounds of limited water resource. ในส่วนของการหาวิธีการที่เหมาะสมนะครับผมเพื่อที่จะไปเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรอย่างเช่นการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับผมซึ่งใช้น้ำน้อยระยะเวลาการเลี้ยงสั้นแก้โจทย์ที่ว่าอีสานนี่น้ำน้อยนะครับ Apart from the promotion of raising catfish in the cemented pond, the Puparn Roy Development Study Center has disseminated many other aquaculture techniques to the interested farmers. Raising ruby tilapia in the same pond with Barbary ducks is a successful model of raising the animals in an integrated manner. Duck droppings that are left into the fish pond will create the planktons, which will be the food for the fish. This helps reduce the costs while providing 2 ways of income. Within 8 months, 2 generations of the ducks and 1 generation of ruby tilapia can be raised. The integrated farming is also applied in the orchard by raising poultry in the plot of the fruit trees to help control the pests. This integrated method is useful in getting rid of the pests and the weeds without using agri-chemical substance. By doing this, the farmers can earn the income from harvesting the fruits and raising the animals at the same time. The successful achievements from various aspects of developments carried out by the center
has been disseminated to the people in the form of one-stop service, where the people can come to observe all works at one place. This will build up the process of acknowledgement and application to create occupations, while improving the quality of life. Each year, there are approximately more than 70,000 visitors who came to visit the Puparn Roy Development Study Centre. Mrs. Bang'on Chai Sena is one of many farmers who have received the training at the Puparn Roy Development Study Centre. Today, she is the model farmer who applies the Roy initiatives to maximize the use of the land and the water, allowing her to improve her quality of life. ภูมิใจค่ะจากแต่ก่อนกินมื้ออุ่นมื้อตอนนี้ก็ได้กินอิ่มนอนอุ่นก็รู้สึกว่ารายได้ก็ดีขึ้นนะคะก็เลยได้เก็บเงินตรงนั้นมาซื้อที่ตรงนี้นะคะตอนนี้มีที่ดินเป็นของตัวเองตรงนี้เนื้อที่5 ไร่นะคะ From a farmer who attended the training from the Puparn Roy Development Study Centre and applied the knowledge from the training into practices successfully with a better quality of life, Mr. Lamai Pang Sangsu has the opportunity to extend the knowledge he learned from following the Roy initiatives as the head of the New Theory Learning Centre at Ban Na Kam Village, สกลนคร Province. ผมก็ได้ถ่ายทอดความรู้ที่ผมเห็นให้เกษตรกรอันนี้ก็คือการให้ความรู้เขาไปต่อยอดในแปลงเขา